מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף כ' עמוד א'. לאמיר אנהייבן ביי די צוויי פינטלעך גאנץ אונטן דף י"ט עמוד ב'. איז געשטאנען די משנה ומעסיקין אותו עד שיגיע זמן שחיטה. מיר האלטן דא אין די משנה יום כיפור ביינאכט, דאס הייסט דער כהן גדול האט זיך שוין צוגעגרייט, ער האט זיך מטהר געווען, ער האט געלערנט אלע הלכות, ער האט געלערנט ווי מען מאכט דעם קטורת, יעצט קומט די נאכט פון יום כיפור, און מען וויל ער זאל בלייבן א גאנצע נאכט, ער זאל נישט שלאפן די גאנצע נאכט, ווייל כ'האב מורא צו ווערן טמא. איז האט מען געזאגט כמה עצות, ער זאל רעדן, מען רעדט פאר אים, מען לערנט מיט אים, ער לערנט פאר, מען קלאפט מיט די פינגערס. און די משנה ענדיגט צו, ומעסיקין אותו עד שיגיע זמן שחיטה, מען באשעפטיגט אים, דאס הייסט מען מאכט זיכער אז ער זאל נישט איינשלאפן ביז צו די זמן פונעם שחיטה. זאגט די גמרא תנא, כ'וועל דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, לא היו מעסיקין אותו לא בנבל ולא בכינור, מען האט אים נישט באשעפטיגט, דאס הייסט מען האט אים געוואלט האלטן וואך, נישט מיט א נבל, נישט מיט א כינור, אלא בפה, נאר וואס, מען האט געזינגען פאר אים, מען האט גערעדט פאר אים, דאס איז געווען די וועג וואס מען האט אים אויפגעהאלטן. ומה היו אומרים, וואס האט מען געזאגט? זאגט ער אזוי, אם ה' לא יבנה בית, שוא עמלו בוניו בו. דאס הייסט מען זאגט פאר'ן כהן גדול, זאלסטו וויסן כהן גדול, ווען דו קומסט דא מאכן א עבודה, מאך זיכער דו מאכסט די עבודה לשם שמים, נישט אז דו מיינסט עס פאר דיינעטוועגן, פאר דיין כבוד, זאלסטו וויסן ווען דו קומסט דא מאכן א עבודה, דארפסטו עס מאכן לשם שמים, ווייל סוף כל סוף אז דער אייבערשטער נעמט נישט אן די עבודה, דעמאלס שוא עמלו בוניו בו. דאס הייסט בעצם פשוט פשט מיינט צו זאגן, דו ווילסט קומען דא בויען די בית המקדש, אז דער אייבערשטער איז נישט מסכים דערצו, you're סתם wasting your time. זאגט מען פארן כהן גדול זאלסטו וויסן, דו קומסט דא מאכן די עבודה, מאך זיכער דו קומסט אריין מיט א געדאנק זאלסטו וויסן איך טו דא די רצון הבורא, איך טו נישט מיינע וועגן, נישט וואס איך וויל, נאר איך טו דעם רצון הבורא, איך טו וואס דער אייבערשטער וויל. ווייל האסטו דיינע כוונות אין זין און דער אייבערשטער זאגט, כהן גדול איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם, איז האסטו גארנישט אויפגעטון פאר דעם. און מיט דעם געדאנק האלט מען וואך א גאנצע נאכט. דערציילט די גמרא, ויקירי ירושלים לא היו ישנים כל הלילה, די חשוב'ע אידן פון ירושלים זענען נישט געשלאפן די גאנצע נאכט, כדי שישמע כהן גדול קול הברה, אז די כהן גדול, ער זאל הערן די עולם איז וואך, די עולם לערנט, ס'טוט זיך, אז ער איז די איינציגסטע וואס בלייבט וואך, איז אים שווער צו בלייבן וואך, אז ער הערט ס'איז דא א ציבור, א עולם אויכעט וואס זיי זענען וואך מיט אים, פארקערט דאס געבט אים די כח, דאס געבט אים די די ווייטער דעם ווייטער צו גיין, זאל טאקע קענען בלייבן וואך א גאנצע נאכט און מארגן מאכן די עבודה. ולא תהא שינה חוטפתו, און אזוי דורך דעם האט אנדערע מענטשן וואס זענען וואך מיט אים, ער הערט דעם עולם, דאס וועט אים האלטן וואך, ער וועט נישט איינשלאפן. זאגט די גמרא, תניא אבא שאול אומר, אבא שאול האט געזאגט, אף בגבולין היו עושין כן, זאלסטו וויסן אפילו בגבולין, אפילו למעשה איז נישט געווען קיין בית המקדש, אפילו די מענטשן האבן נישט געוואוינט דארטן, זיי האבן אויך געטון אזוי, זכר למקדש, אלס זכר למקדש, אזוי איז געווען ווען די בית המקדש איז קיים, און מ'איז געווען וואך א גאנצע נאכט, כדי די כהן גדול זאל נישט איינשלאפן, איז בגבולין האט מען אויך שפעטער געטון אזוי. אבער לייגט ער צו, אלא שהיו חוטאין. עס איז גארנישט געווען אזא גוטע זאך, למעשה איז מען צוגעקומען צו חטאים. אמר אביי, זאגט אביי, ואיתימא רב נחמן בר יצחק, תרגימא נהרדעא. דאס רעדט זיך נאר אויף די שטאט נהרדעא, דארטן מענטשן געבליבן וואך א גאנצע נאכט, כדי קלאמפערשט צו זאגן זכר למקדש, כדי צו דערמאנען וואס מען האט געטון מיטן כהן גדול, ער איז געבליבן וואך, די אידן ארום און ארום זענען געבליבן וואך, זענען זיי אויך געבליבן וואך, אבער נהרדעא דאס צוקומט צו חטאים, דאס הייסט, מען איז געבליבן וואך, אבער למעשה מען האט גארנישט געטון מיט די צייט ווי עס דארף צו זיין, און מען האט זיך געדרייט דארטן, צוגעקומען צו ערות דבר, און פאר דעם זאגט ער, ס'איז גארנישט אזא שיינע זאך, ס'איז גארנישט אזא גוטע זאך וואס מען האט געטון. ווי די גמרא דערציילט דאמר ליה אליהו לרב יהודה אחוה דרב סלא חסידא, אליהו הנביא האט געזאגט צו רב יהודה וואס ער איז געווען דער ברודער פון רב סלא חסידא, אמריתו, ענק כלל ישראל זאגן א גאנצע צייט אמאי לא אתי משיח, מען האלט אין איין פרעגן פארוואס קומט נישט משיח, וואס נעמט אזוי לאנג, כלל ישראל זענען אין גלות שוין אזוי לאנג, פארוואס קומט שוין נישט משיח? און אליהו זאגט צו אים, והאידנא יומא דכיפורי הוא, קוק, וואס פרעגסטו, וואס פארשטייסטו נישט, היינט איז יום כיפור, ואיבעל כמה בתולתא בנהרדעא, אין די שטאט נהרדעא איז כמה בתולות איז נבעלה געווארן יענע נאכט. איז פרעג איך דיך, קומסטו מיר פרעגן פארוואס קומט נישט משיח? די הייליגע נאכט פון יום כיפור, ווי קען געשען אזא סארט זאך, אז מען זאל דא מיט בתולות זאל נבעלות ווערן די נאכט פון יום כיפור, ווי קען דאס זיין? און שפעטער וואונדערסטו דיך פארוואס קומט נישט משיח? אמר ליה זאגט אים רבי יהודה צוריק צו אליהו הנביא, הקדוש ברוך הוא מאי אמר, לאמיר הערן וואס זאגט דער אייבערשטער דערצו, אמר ליה זאגט אים לפתח אתה רובץ, דער אייבערשטער איז מלמד זכות, דער אייבערשטער פארשטייט אז יצר הרע מחטיאו בעל כרחו ווי רש"י זאגט, דאס הייסט דער אייבערשטער איז מלמד זכות, דער אייבערשטער קוקט עס נישט אן כאילו יא, כלל ישראל וואס וויאזוי קענסטו דאס טון, דארפסט פארשטיין ס'איז דא א יצר הרע און די יצר הרע איז מחטיא דעם עולם. ושטן מאי אומר? פרעגט אים ווייטער אליהו זאג וואס וואס זאגט די שטן דערצו? אמר ליה זאגט אליהו הנביא איין מינוט, שטן ביומא דכיפורי לית ליה רשותא לאסטוני, זאלסטו וויסן, דער שטן קומט די נאכט פון יום כיפור, ער האט נישט קיין רשות דא צו גיין צו מסטין זיין אויף כלל ישראל, צו גיין מאכן א קטרוג אויף כלל ישראל די נאכט פון יום כיפור דאס קען ער נישט טון. ממאי? זאגט אים אזוי, אמר רמי בר חמא, השטן, די ווארט השטן, בגימטריא תלת מאה ושיתין וארבע הוי, די ווארט שטן איז בגימטריא 364, די ה' איז פינף, די שין איז 300, ט' איז נײַן, און ענדע נון איז 50, איז השטן די ווארט מאכט 364. ער זאגט אים תלת מאה ושיתין וארבעה יומי, די 364 טעג אית ליה רשותא לאסטוני, קען די שטן מקטרג זיין, ווי לאנג? 364 טעג, אבער ביומא דכיפורי, דעם איינעם טאג יום כיפור, לית ליה רשותא לאסטוני, האט ער נישט קיין רשות צו מסטין זיין, האט נישט קיין רשות צו מקטרג זיין, איז פאר דעם די שטן אויף די טאג, די טאג פון יום כיפור, דא זאגט מען אים, זיי שטיל איך וויל נישט הערן פון דיר, היינט איז נישט די טאג צו גיין מקטרג זיין אויף כלל ישראל. זאגט די הייליגע משנה, בכל יום תורמין את המזבח בכריית הגבר. די משנה גייט ווייטער, די כהן גדול איז געווען וואך א גאנצע נאכט, און יעצט גייען מיר אנהייבן די עבודה פונעם טאג. און די ערשטע עבודה וואס מען הייבט אן נארמאל, איז געווען תרומת הדשן. תרומת הדשן מיינט מען גייט ארויף מיט א מחתה, מען גייט ארויף אויפן מזבח, און מען נעמט אראפ א שאוועל, מען פילט עס אן, מען נעמט עס אראפ פונעם מזבח, מען לייגט עס אונטן אויפן מזרח זייט אויפן ערד לעבן דעם מזבח, און עס ווערט איינגעשלינגען דארטן אין די ערד. יעצט זאגט די משנה אזוי, בכל יום, א יעדן טאג, א נארמאל דורכן יאר, תורמין את המזבח בכריית הגבר. איז די תרומת הדשן מאכט מען ביי כריית הגבר, ווי די גמרא עמוד ב' וועט שוין מסביר זיין וואס מיינט עס כריית הגבר, או סמוך לו בין מלפניו בין לאחריו, אדער אביסל פריער אביסל שפעטער, אבער ארום די צייט פון כריית הגבר, דאס איז די צייט ווען מען גייט מאכן תרומת הדשן. וביום הכיפורים, אבער יום כיפור מחצות, איז מחצות הלילה, ווי די גמרא גייט זאגן עמוד ב', די כהן גדול גייט, און ער גייט מאכן תרומת הדשן, ווען הייבט ער אן? נישט נארמאל ביי כריית הגבר, דאס איז אביסל פאר עלות השחר, ניין, ער מאכט עס שוין פארדעם, ביי חצות הלילה קומט די כהן גדול און ער הייבט אן צו מאכן תרומת הדשן. וברגלים, אבער נארמאל ביי רגל, פסח, שבועות, סוכות, זאלסטו וויסן האט מען געמאכט נאך פריער, מאשמורה הראשונה, אזוי ווי מיר ווייסן, די נאכט איז איינגעטיילט אין דריי חלקים, דאס זענען די דריי חלקים וואס די מלאכים זאגן שירה, זאלסטו וויסן מאשמורה הראשונה, גלייך ווען ס'ענדיגט זיך די ערשטע דריטל פון די נאכט, דעמאלס אויף רגלים האט מען אנגעהויבן צו מאכן תרומת הדשן. זאלסטו וויסן נאך מער, ולא היתה כריית הגבר מגעת, ס'איז נישט געווען די כריית הגבר ביז ס'איז אנגעקומען עד שהיתה העזרה מלאה מישראל. כלל ישראל קומען אזוי פרי, זייער ליבשאפט צו די מצוות, זייער ליבשאפט צו קענען ברענגען זייערע קרבנות, איז געווען אזוי שטארק, אז ס'איז געקומען די צייט פון כריית הגבר, וואס איז בעצם שוין פארן עלות, איז די גאנצע עזרה שוין געווען פול מיט אידן, ולא היתה כריית הגבר מגעת עד שהיתה העזרה מלאה מישראל. זאגט די הייליגע גמרא, תנן התם האבן מיר געלערנט א משנה. די משנה זאגט אונז אזוי, איברים שפקעו מעל גבי המזבח, די איברים וואס פאלן אראפ פונעם מזבח. דאס הייסט לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה. ווי מיר ווייסן די תורה זאגט אונז, והרים את הדשן אשר תאכל האש את העולה על המזבח. ס'דא א מצוה צו גיין מאכן תרומת הדשן. יעצט די שאלה גייט דא זיין, ווען איז די מצוה פון תרומת הדשן? ווען הייבט זיך אן? ווען דארף איך דא גיין אראפנעמען אביסל פון די פארברענטע נסכים, אביסל פון די פארברענטע קרבנות, און דאס לייגן אויפן זייט פונעם מזבח? יעצט, דאס איז קלאר, א שטיקל וואס איך האב פארברענט, א קרבן וואס איך האב ארויפגעלייגט אויפן מזבח און ס'איז בכלל נאכנישט פארברענט, אוודאי אזא שטיקל קען איך נישט אראפנעמען פון מזבח, נאר דאס מוז איך לייגן אויפן מזבח, עס מוז זיך פארברענען. דאס איז אויכעט קלאר א זאך וואס איז שוין אינגאנצן פארברענט, דאס אוודאי קען איך אראפנעמען אויכעט. די שאלה איז דא ווי די גמרא פרעגט איברים שפקעו מעל גבי מזבח, איך האב דא איברים וואס די פייער האט שוין אביסל אנגעכאפט, אבער ס'איז נאכנישט אינגאנצן געווארן פארברענט, ס'איז נאכנישט אינגאנצן צו גחלים, דאס הייסט בעצם ס'איז נאכנישט גרייט מ'זאל מאכן תרומת הדשן בעצם, פון די אנדערע זייט ס'איז נישט קיין רויע שטיקל וואס בכלל איז נאכנישט געווארן פארברענט גארנישט, נאר וואס, ס'איז איברים שפקעו מעל גבי מזבח, ס'איז שוין אביסל פארברענט געווארן, ס'איז געווארן הייס, אמאל ווען ס'איז הייס, ס'שפרינגט ארויף אזוי, און ס'איז אראפגעפאלן פונעם מזבח, פון די היץ וואס איז דא דארטן איז עס אראפגעפאלן פונעם מזבח. איז וואס דארף איך טון מיט דעם שטיקל? דארף איך עס צוריק לייגן? אדער ניין קענסט עס לאזן? אויף דעם זאגט די ברייתא זאגט די משנה אזוי, קודם חצות יחזיר, אויב ס'איז אראפגעפאלן פאר חצות, יחזיר נעם דעם שטיקל לייג עס צוריק ארויף אויפן מזבח, זאל עס ווייטער ווערן פארברענט דארטן. ומועלין בהן, נאך מער ווי דאס, אז דו גייסט מאכן מעילה, דו גייסט עס נוצן מיט דעם בשוגג, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף מעילה, ווייל דאס איז א חלק פון קדשי השם, ס'איז א חלק וואס דארף באלאנגען אויפן מזבח, די מצוה איז נאכנישט אינגאנצן געמאכט געווארן מיט דעם, נעם איך דעם שטיקל, איך דארף עס צוריק ארויפלייגן אויפן מזבח. לאחר חצות, אויב דאס געשעט אבער לאחר חצות, דער שטיקל וואס איז שוין אביסל פארברענט, אבער דאך נישט אינגאנצן, און ס'איז אראפגעפאלן לאחר חצות, לא יחזיר, דאס דארפסט נישט צוריק ארויפלייגן, ואין מועלין בהן, און זאלסטו וויסן ס'נישט דא קיין מעילה דערמיט, איינמאל ס'גייט אריבער חצות, די מצוה איז שוין געמאכט געווארן דערמיט, ס'איז שוין אויס קדשי השם, ס'נישט דא קיין מעילה, דארפסט נישט צוריק ארויפלייגן, קענסט עס לאזן, וואס מ'זאל נאר טון דערמיט. אבער צוריק ארויפלייגן אויפן מזבח דאס דארף איך נישט טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מנא הני מילי. דו הייסט, דו זאגסט מיר דא א אינטערעסאנטע זאך. דו זאגסט מיר דא א דין, אז ווען ס'ליגט אויבן אויפן מזבח, די מינוט ס'ליגט אויפן מזבח און חצות גייט אריבער, דעמאלס זאלסטו וויסן, ס'איז פיין, דארפסט עס מער נישט צוריק ארויפלייגן. אז ס'איז פאר חצות, דא דארפסטו עס צוריק ארויפלייגן. דאס הייסט די חצות איז מיר עפעס משנה. פאר חצות האב איך א חיוב לייג עס צוריק ארויף. נאך חצות, ניין ס'איז אקעי ס'איז אלעס אקעי. וואס איז די חילוק צווישן פאר חצות מיט נאך חצות? זאגט די גמרא אמר רב זאגט רב כתוב אחד אומר כל הלילה והקטיר וכתוב אחד אומר כל הלילה והרים זאגט ער אזוי אונז האבן בעצם צוויי פסוקים צוויי פסוקים וואס איין פסוק שטייט לעבן דעם צווייטן און לאמיר אנקוקן די צוויי פסוקים די איין פסוק איז צו את אהרן ואת בניו לאמור זאת תורת העולה היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר ואש המזבח תוקד בו דאס איז די ערשטע פסוק פרשת צו, דאס איז פסוק ב', קאפיטל ו', פסוק ב'. זאגט מיר די תורה, זאלסטו וויסן וואס דארף איך טון דערמיט, היא העולה על מוקדה על המזבח, דו דארפסט עס ארויפלייגן אויפן מזבח, ווי לאנג דארף עס זיין דארטן, כל הלילה עד הבוקר, די גאנצע נאכט ביז אינדערפרי. דאס הייסט בעצם דו האסט א חיוב, דו דארפסט דא פארברענען קרבנות, ווען דארף עס זיין אויפן מזבח? היא העולה על מוקדה, ווען כל הלילה די גאנצע נאכט. שפעטער לאמיר גיין צום נעקסטן פסוק, און די גמרא נעמט דעם פסוק און איז עס ממשיך, כאילו שטייט כל הלילה עד הבוקר, און זאגט מיר די נעקסטע פסוק ולבש הכהן בגדי בד, ומכנסי בד ילבש על בשרו, והרים את הדשן, אבער די כל הלילה גייט אויך אויף והרים את הדשן, דאס הייסט, אראפצונעמען, גיין מאכן תרומת הדשן, איז אויך כל הלילה, והרים את הדשן, אבער די המשך פונעם פריערדיגע פסוק, דאס גייט מיט כל הלילה. און פאר דעם זאגט די גמרא, זאגט רב, כתוב אחד אומר כל הלילה והקטיר, די ערשטע פסוק פסוק ב' זאגט אונז, ס'איז דא א מצוה פון כל הלילה אז ס'זאל זיין דארטן הקטרה, און די נעקסטע פסוק וכתוב אחד אומר כל הלילה והרים, אז די גאנצע נאכט איז דא די מצוה פון עס צוריק אראפ נעמען צו גיין מאכן תרומת הדשן, און אויף דעם פרעג איך דיר, הא כיצד? לכאו' איז דאך א סתירה, איז די גאנצע נאכט די מצוה פון פארברענען, אדער די גאנצע נאכט די מצוה פון והרים עס אראפצונעמען? הא כיצד? נאר וואס זאגט רב חלקהו? די תורה זאגט דיר צעטייל די נאכט, חציו להקטרה, א האלבע נאכט ביז צו חצות איז די מצוה פון הקטרה פון גיין פארברענען, וחציו להרמה, און די אנדערע האלב איז די מצוה פון הרמה עס צוריק אראפצונעמען. וויבאלד לכאורה די צוויי פסוקים זענען א סתירה איינס מיטן צווייטן, לערן איך עס סתם אזוי קומט אויס אז א גאנצע נאכט האב איך א מצוה צו פארברענען, א גאנצע נאכט האב איך א מצוה עס צוריק אראפצונעמען. איין מינוט, פארברענען אדער אראפצונעמען, וואס דארף איך דא טון? פאר דעם זאגט רב וויל די תורה מיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, ס'איז האלב האלב. די ערשטע האלב פון די נאכט איז דא א חיוב פון הקטרה, מ'דארף עס פארברענען. די צווייטע האלב פון די נאכט איז דא א חיוב פון עס צוריק אראפנעמען. און פאר דעם אז איך האב דא א שטיקל וואס איז אראפגעפאלן, אז ס'איז אראפגעפאלן די ערשטע חלק פון די נאכט, ס'איז אראפגעפאלן פאר חצות, האסטו א מצוה צוריק ארויפלייגן. מה שאין כן אז ס'איז אראפגעפאלן נאך חצות, יעצט שוין די מצוה פון צוריק אראפנעמען, אויב אזוי לאז עס דארטן. און פאר דעם זאגט רב, דיר איז נישט קיין קשיא, ווי פרעגסטו, פון ווי ווייס איך דעם יא חצות נישט חצות, פאר חצות נאך חצות, פונעם פסוק, ס'איז א סתירה אינעם פסוק, מוז איך דיר מסביר זיין צוטיילט די נאכט, די ערשטע האלב נאכט איז די מצוה צו גיין פארברענען, און פאר דעם טאקע אז ס'איז אראפגעפאלן די ערשטע האלב פון די נאכט, ס'איז אראפגעפאלן פאר חצות, לייג עס צוריק ארויף, מה שאין כן ס'איז אראפגעפאלן די צווייטע האלב פון די נאכט, נאך חצות, לאז עס דארטן, ווייל יעצט שוין די מצוה עס צוריק אראפצונעמען. מתיב רב כהנא, זאגט רב כהנא איך בין נישט מסכים מיט דעם, לאמיר דיר פרעגן א קשיא. קוק אין די משנה, די משנה איז געשטאנען בכל יום תורמין את המזבח בכריית הגבר. א נארמאלע וואכן טאג, ווען מאך איך די מצוה פון תרומת הדשן? בכריית הגבר. דאס הייסט אינדערפרי, איך קום, איך גיי אראפ נעמען פונעם מזבח, נעם איך אראפ דארטן, איך נעם א שאוועל, און איך נעם אראפ וואס איך דארף אראפצונעמען, שפעטער גיי איך אראפ צום מזרח זייט, איך לייג עס אראפ אויפן זייט פונעם מזבח, דארטן ווערט עס איינגעשלינגען אין ערד, אבער וועלכע צייט איז דאס געווען? בכריית הגבר. או סמוך לו, בין מלפניו בין מלאחריו, אביסל פריער אביסל שפעטער, אבער ארום די צייט פון כריית הגבר. ביום כיפורים, ווען איז געווען ביום כיפור? מחצות, זאגט מיר די משנה האט מען שוין אנגעהויבן מחצות. וברגלים זאגט מיר די משנה, מאשמורה ראשונה. אבער ווען ס'איז געווען יום טוב, רגלים וואס ס'איז געווען אזוי סאך אידן דארטן, דעמאלטס האב איך אנגעהויבן מאשמורה ראשונה, איך האב שוין אנגעהויבן אסאך פארדעם. און אויף דעם פרעג איך דיך, איין מינוט, אויב זאגסטו מיר יעצט אז בעצם דא א סתירה אין די פסוק, און פאר דעם בין איך מחלק פון פאר חצות צו נאך חצות, פרעג איך דיך ואי סלקא דעתך מחצות דאורייתא היא, אויב זאגסטו מיר יעצט אז די תורה קומט דיר מחדש זיין פאר חצות א מצוה ארויפצולייגן, נאך חצות איז א מצוה אראפצונעמען, דאס הייסט בעצם אראפנעמען פאר חצות קען איך נישט טון, ווייל די תורה זאגט ווען הייבט זיך אן די מצוה פון אראפנעמען? נאך חצות, ווייל ביז צו חצות איז די מצוה פון גיין פארברענען. אויב אזוי פרעג איך דיר, היכי מקדמינן? ווי קען איך קומען יום טוב און גיין מאכן מאשמורה ראשונה, די ערשטע דריטל פון די נאכט גייט אריבער, דעמאלטס גיי איך גיי איך מאכן תרומת הדשן. ס'איז נאכנישט געווען חצות, אז ס'איז נאכנישט חצות קענסטו דאך נישט אנהייבן אראפצונעמען פונעם מזבח, ביז צו חצות איז די מצוה פון פארברענען. און פאר דעם פרעג איך דיר, ווי קען איך קומען אויף א יום טוב און דו גייסט אנהייבן פאר חצות? פאר חצות איז די צייט פון פארברענען, נאך חצות קענסטו אנהייבן, פאר דעם פארשטיי איך יום כיפור, פאר דעם פארשטיי איך א גאנץ יאר, אבער ביי רגלים אנהייבן פאר חצות, נאך מאשמורה ראשונה, דעמאלטס וועסטו אנהייבן, דאס איז נאך צו פרי, וויאזוי קענסטו דאס מאכן? אלא אמר רבי יוחנן, פאר דעם זאגט רבי יוחנן ניין, מען דארף דא צוריק איבערטייטשן די פסוקים. אוודאי זאלסטו וויסן, דער פסוק זאגט אונז, הוא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה, די צייט פון פארברענען איז א גאנצע נאכט. די תורה זאגט אונז כל הלילה והרים, די צייט פון אראפנעמען איז אויך א גאנצע נאכט. דאס הייסט, אז דו האסט א זאך וואס איז נאכנישט פארברענט, לייג עס ארויף זאל עס דארט זיין א גאנצע נאכט. דו האסט א זאך וואס איז שוין אינגאנצן פארברענט, קענסטו שוין מאכן אנהייב נאכט אויכעט. דאס הייסט די תורה זאגט אונז די צייט פון פארברענען, די צייט פון אראפנעמען איז א גאנצע נאכט. נאר וואס זאגט ער אזוי, ואי משמע שנאמר כל הלילה, אבער קוק אן דעם פסוק, ווען אין פסוק שטייט דארטן כל הלילה, קוק די נעקסטע ווארט, שטייט עד הבוקר, איני יודע שהוא עד הבוקר? ווייס איך דען נישט אז כל הלילה גייט ביז עד הבוקר? איז מה תלמוד לומר עד הבוקר? פארוואס דארף די תורה מיר צולייגן דעם ווארט כל הלילה עד הבוקר? יא איך ווייס, נארמאל א נאכט גייט ביז אינדערפרי, וואס דארפסטו מיר צולייגן די ווערטער עד הבוקר? נאר זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, תן בוקר לבוקרו של לילה, זאגט מיר די תורה, זאלסטו וויסן, ס'דא א אינדערפרי, דו קענסט מאכן א אייגענע צייט אינדערפרי פאר די נאכט. דאס הייסט, ס'איז דא ערגעץ אמאל א צייט אין די נאכט וואס דאס קענסטו שוין רופן בוקר, אפילו ס'איז נאכנישט בוקר. נארמאל בוקר איז אינדערפרי ווען די זון קומט ארויף. אבער זאלסטו וויסן עד בוקר, דו קענסט מאכן א אייגענע בוקר. אויף וואס איז דאס? אויף זאכן וואס איז אזוי אינמיטן נישט אהין נישט אהער. דאס הייסט לאמיר יעצט קלאר מאכן. איך האב א פאל וואס איך האב א שטיקל וואס איז שוין אינגאנצן פארברענט, ס'איז שוין געווען אנהייב נאכט און שוין געווען אינגאנצן פארברענט. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, כל הלילה והרים, א גאנצע נאכט קענסטו אראפנעמען דעם שטיקל. ווילסט עס אפנעמען א מינוט נאכדעם וואס ס'איז געווארן נאכט? נישט קיין שום פראבלעם, אז ס'איז שוין אינגאנצן פארברענט, שוין אינגאנצן, ס'איז גארנישט מער דא, ס'איז נאר אש, הייב אן תרומת הדשן גלייך והרים ווען כל הלילה די גאנצע נאכט, ס'ווערט נאכט, גייסטו אנהייבן צו מאכן דאס. אויפן זעלבע צייט זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, א שטיקל וואס איז נישט פארברענט, ס'מוז נאך ווערן פארברענט, האסטו א גאנצע נאכט כל הלילה קענסטו עס פארברענען, על מוקדה כל הלילה, א גאנצע נאכט קענסטו פארברענען די שטיקל. דאס איז אלעס פיין. יעצט וואס מיטן שטיקל וואס איז נישט אהין נישט אהער? ס'איז שוין אביסל פארברענט, אבער דאך, ס'איז נישט גרייט אויף אראפצונעמען, אויפן אנדערע זייט, ס'איז נאכנישט גרייט אינגאנצן, ס'איז אביסל פארברענט. וואס טו איך מיט דעם? אויף דעם זאגט מיר די תורה עד הבוקר. זאלסטו וויסן, ביז אינדערפרי, אבער איך דארף דיך נישט זאגן די ווארט אינדערפרי, ווייל איך פארשטיי דאך אז א גאנצע נאכט גייט ביז אינדערפרי, זאגט מיר די תורה עד הבוקר, תן בוקר לבוקר של לילה, דו קענסט דיך מאכן א אייגענע אינדערפרי פון די נאכט, און איינמאל ס'כאפט אן די אייגענע אינדערפרי, דעמאלס זאלסטו וויסן קענסטו נעמען דעם שטיקל און דארפסט עס מער נישט צוריק ארויפלייגן. דא צוטייל איך די נאכט. אויף וועלכע שטיקל רעדט מען דא? אויף א שטיקל וואס איז טאקע נישט אינגאנצן פארברענט, ס'איז נאכנישט אינגאנצן צו קוילן, אבער ס'איז דאך שוין פארברענט. אין דעם שטיקל מאכסטו די אייגענע נאכט, מאכסטו די אייגענע אינדערפרי, תן בוקר לבוקר של לילה. יעצט, כ'וואלט דאס געקענט מאכן עני צייט פון די נאכט, אבער וואס די מערסטע סברה, וואס די מערסטע סברה ווען איך זאל עס אנהייבן, אז איך האב א גאנצע נאכט, און ערגעץ ווי דארף איך אריינלייגן מיין אייגענע אינדערפרי, מאכט די מערסטע סענס כ'זאל זאגן, אקעי, ווען איז די ערשטע צייט וואס איך קען רופן אינדערפרי? חצות. איז פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די חצות טוט אויף א שטיקל וואס איז יא געווען פארברענט, אבער דאך נישט אינגאנצן צו קוילן, קום חצות, דא מאך איך מיין אינדערפרי. פאר דעם אז ס'איז אפגעפאלן פאר דעם, לייג עס פליז צוריק ארויף. אז ס'איז אפגעפאלן נאכדעם, די שטיקל איז שוין מסודר, מ'האט שוין פארברענט, ס'איז אקעי, יעצט גיין צוריק ארויפלייגן? ניין, תן בוקר לבוקר של לילה. דאס הייסט, נישט אז בעצם איך פארשטיי אז אינדערפרי, בעצם וואלט געקענט זיין פינף אזייגער, פיר אזייגער, דריי אזייגער, נאר די ערשטע צייט ווען ס'איז מסתבר צו זאגן יעצט איז געווארן אינדערפרי איז ביי חצות. איז פון דא זאגט רבי יוחנן, דאס איז מיין ראי' וויבאלד די תורה לייגט מיר צו א עקסטערע ווארט עד הבוקר וואס בעצם די ווארט דארף איך נישט האבן, זאגט מיר די ווארט עד הבוקר, מאך דיין אייגענע בוקר, און מסתבר צו מאכן א אייגענע בוקר, דאס געשעט ביי חצות. איז פאר דעם פירט די גמרא אויס, הלכך, לאמיר יעצט פארשטיין דא, בכל יום תורמין את המזבח בכריית הגבר, או סמוך לו, בין מלפניו בין מלאחריו, סגיא. יעצט וואס איך בין דיר מחדש, אז בעצם צו גיין מאכן תרומת הדשן קענסטו מאכן א גאנצע נאכט, א זאך וואס איז שוין געהעריג פארברענט, קענסטו גיין און מאכן א גאנצע נאכט תרומת הדשן, פינף מינוט נאכדעם ס'איז געווארן נאכט אינדרויסן, אז דו ווילסט, ס'איז אינגאנצן פארברענט, קענסטו מאכן תרומת הדשן. למעשה איך וויל דאך ווארטן וואס שפעטער, וואס מער זאל ווערן פארברענט, וואס מער ווען איך גיי מאכן תרומת הדשן, זאלן וואס מער קרבנות שוין טאקע זיין פארברענט, פאר דעם א גאנץ יאר, וואס דעמאלס איז נאו ראש, ס'איז דא גענוג צייט צו גיין מאכן תרומת הדשן, אויב אזוי זאלסטו עס וויסן האט מען עס געמאכט סמוך לכריית הגבר, אדער אביסל פריער אדער אביסל שפעטער. מה שאין כן ביום כיפור, דאיכא חולשא דכהן גדול, אויף יום כיפור, וואס די כהן גדול ער דארף דאך מאכן די גאנצע עבודה, און ער גייט דא זיין שוואך, אויב אזוי עבדינן מחצות, זאג איך פאר'ן כהן גדול ווייסט וואס, היינט מוזטו דאך מאכן די גאנצע עבודה, אלעס מוזטו גיין מאכן, און אויב אזוי לאמיר נעמען דיך כהן גדול, אינמיטן נאכט לאמיר מאכן איין דזשאב, דאס קען מען שוין יעצט מאכן, לאמיר עס מאכן, מיר גייען ארויס חצות, לאמיר גיין מאכן תרומת הדשן. יעצט ווען דו האסט געמאכט תרומת הדשן, ביסט געענדיגט, גיי צוריק אריין אין דיין צימער, האסט א ביזי טאג מארגן, דו גייסט פאסטן, דו גייסט זיין הונגעריג, גייסט זיין שוואך, וואס מען קען שוין טון פארדעם, כאפ אריין יעצט. פארדעם, וויבאלד די תורה זאגט אונז דאך בעצם ס'איז כשר א גאנצע נאכט, לאמיר אנהייבן יעצט ביי חצות, קום כהן גדול, מאך דעם תרומת הדשן, האסט די איין דזשאב שוין געמאכט, שפעטער וועסטו דיך נאך אביסל אפרוען, שפעטער וועסטו ארויסגיין מאכן די רעשט פון די עבודה אינדערפרי ווען מ'קען אנהייבן מיטן תמיד. איז פאר דעם ביום כיפורים דאיכא חולשא דכהן גדול עבדינן מחצות וברגלים, זאלסטו וויסן אבער אויף יום טוב, דנפישי ישראל, וואס דא אזוי אסאך כלל ישראל, אידן דא אזוי אסאך וואס זענען געקומען צו ברענגען זייער קרבנות, ונפישי קרבנות און דא אזוי אסאך קרבנות, עבדינן מאשמורה הראשונה, האט מען שוין אנגעהויבן ביי די אשמורה הראשונה, כדקתני טעמא לא היתה כריית הגבר מגעת עד שהיתה העזרה מלאה ישראל, אזוי ווי ס'שטייט אין די משנה דעם טעם, ווייל ס'איז געווען אזוי סאך אידן, יעדער איינער קומט דא אריינכאפן, יעדער וויל זיין דער ערשטער פון קענען ברענגען זייער קרבנות פאר יום טוב. איז פארדעם קומט דאך אויס ווען איך גיי מאכן תרומת הדשן, חוץ דעם וואס איך דארף נעמען מיטן שאוועל און איך מוז גיין אראפנעמען א שטיקל און דאס לייגן אויפן זייט פונעם מזבח אויפן מזרח זייט וואו דאס ווערט איינגעשלינגען, מוז איך אביסל מסדר זיין דעם גאנצן מזבח אויכעט. ווי די רש"י דערמאנט ס'איז געווען א תפוח אינמיטן, דאס הייסט מ'האט געמאכט א הויפן פון אלע קרבנות, פון די צוזאמגענומען אלע קרבנות וואס האבן זיך פארברענט דורכן נאכט אויפן מזבח, מ'האט עס צוזאמגעלייגט אינמיטן געמאכט אזא שיינע עפל אזא שיינע תפוח אינמיטן. דאס האט געדויערט צייט, ס'איז געווען אזוי סאך קרבנות יום טוב, האט עס געדויערט צייט צו מסדר זיין די מזבח. איז פאר דעם אויף רגלים וואס איז געווען אזוי סאך קרבנות, ווי דו זעסט גאנץ כלל ישראל האט שוין געווארט פון אינדערפרי צו קענען ברענגען זייערע קרבנות, האט מען געדארפט אנהייבן תרומת הדשן אסאך אסאך פריער, האט מען געדארפט אנהייבן אשמורה ראשונה, איז פאר דעם יום טוב האט מען פרי אנגעהויבן, כדי אז טאקע צו קענען מאכן תרומת הדשן און מסדר זיין דעם מזבח דויערט צייט, לאמיר אנהייבן פרי. יום כיפור האט מען אנגעהויבן ביי חצות, כדי צו געבן אביסל א ברעיק פאר'ן כהן גדול, מאך תרומת הדשן, שפעטער רו דיך אפ, שפעטער אינדערפרי וועסטו מאכן די רעשט עבודה. אבער א גאנץ יאר איז נישט געווען אזוי סאך צו מסדר זיין דעם גאנצן מזבח, ס'איז געווען גענוג צייט צו מאכן אביסל פאר כרות הגבר, אביסל נאך כרות הגבר, האט מען געווארט, ווייל פארקערט וואס מער קרבנות וואס זענען נאך אויפן מזבח וואס דארף ווערן פארברענט, זאל ווערן א חלק פונעם תרומת הדשן, האט מען געווארט ביז פאר אדער גלייך נאך פון כרות הגבר.